ko nin ye ɲininkali ye a bɔra kɔfɛ ko ale ye muso dɔ ɲini a faw fɛ k'u ye muso d'a ma. A ye muso ɲini muso faw fɛ u ye muso d'a ma. Komi sani silamaw bɛ min fɔ ko silama furusiri ka kutuba kalanw kɛ san'o ka kɛ ko ale sera muso ma. Ko bɛ o kutuba kalan in kɛ don min a y'a sɔrɔ muso ka kɔnɔ bɔ ka dɔ kɛlɛ na k'o bɛ cogo di. An bɛ Ala deli hari bɛɛ la ka hakiliɲuman d'a ma ani Ala sera ni limaniya. Balima furusiri ye min ye n delila k'o fɔ ye siɲɛ joli joli. Ko furusiri mɔgɔ 4 ka ye furusiri kɛnɛ kan. Ni o sabatira o furusiri sabatira ni furu min sirila o cogo la o muso kɛra e ta ye. Ni fɛn o fɛn tɛmɛna i n'a cɛ i ka muso dɔn. O mun ye mɔgɔ joli ye fɔlɔ waliju muso fa ou bien muso fa ye a ka cidenya di mɔgɔ min ma y'a ka warikili da mɔgɔ min kan muso fa ka sɔrɔ ye muso ka waliju. Mɔgɔ filanan cɛ min yɛrɛ bɛ muso ɲini ou bien an ka laadaw la e fana bɛ mɔgɔ dɔ de bila i nɔ la e fana ka ciden. Cɛ min yɛrɛ bɛ muso ɲini a ka ciden. Nin ye mɔgɔ 2 ye ani seere 2. Nin tɛ mɔgɔ 4 ye wa? Ni mɔgɔ 4 yera kɛnɛ kan alqabulu wal injabu kɛra. Maana cɛ ka ciden kɔ muso ka waliju ma i ka karasa masina i denmuso karasa masina k'a tɔgɔ fɔ. An ka karasa de ko a b'a fɛ i k'a d'a ma furu la. Muso ka waliju fana ko n y'a d'a ma. Denmuso masina fulana n y'a di karasa ma furu la. Cɛ ka ciden ko n y'a minɛ a ye ne fana y'a minɛ a ye. Nin kɛra seerew ɲana furu sirila. Furu siri ye nin de furu sirila. Kutuba min bɛ kalan fɛn kanunen de don. Sani kuma ninnu ka fɔ yɛrɛ fɔlɔ kutuba in de bɛ kalan. N'a ye kutuba kala de a bɛ nin kumaw fɔ. Karasa de ko a bɛ i ka denmuso karasa fɛ n y'a d'a ma n y'a minɛ a ye. A bɛ kutuba de kala fɔlɔ o kɔfɛ a bɛ ninnu fɔ. Mais komi jamana la u m'a faamu kumaw de bɛ fɔ hari ni kutuba bɛ kala o kɔfɛ u bɛ kutuba in kala. Mais kutuba in fɔlɔ de bɛ fɔ. O kɔfɛ kumaw bɛ fɔ o ye ko bannen. Mais ni hari kutuba in ma kala kuma ninnu kɛra n y'a fɔ cogo min furu sirila mɔgɔ 4 ɲana tɛ. A kɛra sa furu nafolo bɔra a ma bɔ a fɔra kɛnɛ ka ma fɔ furu sirila. Nin de tɔgɔ ko furu siri. Ni furu siri min kɛra nin cogo la nin y'i ka muso ye. Hari ni kutuba ma kala. Kutuba kala ye mustahabu de. Ciden ye furu do sira ma kutuba in kala. A dɔ ye mun ne? Don dɔ la ciden sigilen muso dɔ nana ciden ni sebaw sigilen a ko ciden ne b'i fɛ i kin furu. Ne nana kin yɛrɛ d'i ma i kin furu. A ciden y'a kun kɔrɔta ka muso in lajɛ ka kun jigi. A m'a ka kanu yɔrɔ ye muso in na. Mais ciden ye mɔgɔ min ye a bɛ s'a ma a bɛ maloya a ma sɔn k'a fɔ muso ye k'a fɔ tiɲɛ la n t'i fɛ. O fana ye kuma girin ye. Ciden ma fɔ a ma sɔn k'o fɔ muso ye. Ciden y'a da de. Muso jɔlen mɛnna muso yɛrɛ sigira. Sebaw sigilen dɔw ko ciden ma ni e tɛ muso in fɛ ne b'a fɛ dɛ. A ciden ko furu nafolo b'i bolo wa? A y'a sɔrɔ olu bɛ tafe de siri. Fantanya bɛ sebaw la wagati. A ko foyi tɛ ne bolo n ka tafe min sirilen bɛ la hari birifini t'a la. N ka tafe min sirilen bɛ na sisan ni o tɛ foyi tɛ ne bolo. A ciden ko nin tɛ se ka kɛ furu nafolo. N'i ye tafe in di muso ma e lankolon bɛ to. Ka tafe in to e la fana a ma di muso ma. Nin tɛ se ka kɛ furu nafolo ye. Taa foyi ɲini. A ko ciden foyi tɛ ne bolo. Ciden ko iltamisa wala khatima min hadid. A ko ta har n'i bɛ nɛgɛ fini bolona nɛgɛ dɔ sɔrɔ taa ɲini kana o ka kɛ furu nafolo ye. Cɛ taara a m'o yɛrɛ sɔrɔ. A nana ko ciden ne ma foyi sɔrɔ dɛ. A ciden ko kuranna yɔrɔ dɔ bɛ e kun na. Kuranna sɔraw dɔ bɛ kun na wa? A ko nin sɔra durusilen b'i bolo. Awa ciden ko n ye muso furu i ma. Sɔra minnu durusilen b'i bolo i ka taa muso lakala olu la. Olu bɛ k'a ka furu nafolo ye. Kutuba ma kala.
amma fonni hadisala ko cirenya kutuba kala kutuba makala donc kutuba kala min fulen ni nye o ye mustahabu de ka kutuba en kala ye mustahabu de nye furusiri fo cogomi na kera ni mogo nani nyana doro alqabul wa injabu fora doro furusiri la ninde furusiri kutuba kala inte wala mbe min fo o ye ode mais na ya soro tigita ni make eye muso nyini afaw fe yellahidu dima abena dima anka musaqay nununye itaranu ye yere me sigima ke ka furu sire nin chogola itate folo ni nye ka nyini ni muso de ba ke ka nyini me ama dima folo fen kanete me ino che wa ni fente me na ino che nye sigili chogo min fo o make o dente e denye donc ni abena har no bena furu sire furu kana sire o konoka uka bila de ni muso jigina abe furusiri wala men nye furusiri fo cogo mi na kera o cogo de la o yika muso ni sere o ma kono min soro lawla buhari ni kutuba kala na ko kono tara yika muso de yika dendo fo itala kutuba kala nye mustahabu de o ka famu anambe min faraka doni ke bawo ko hari ni ka furusiri la anye furusiri cogo min fo anyuma fo ikana temeni muso che fo domi ni na faw be bewbe aka konyo dogoda kata kadima mo ka korto bila nin korto min fulen ni nye furu sirla dro billahi du dira e madro aha muso kera eta ina beta yoro be abe senyo ma nunu nye ko de jamana en kono nunu ben na labande na haran ka fulo mugo ni muso furu sirla inye fo kata domi no bata kadima hari naw yere ben na kare kono na le chebe bolale be boli ate nyogo nye same tumbe malo ya tumbe mais ça meni malo ya bora hada madaw nyana sisa yoro nin kele doro furu sirla doro mogote muso dogoda kadi ema eno muso beta se nyogoma bon ni o furu ni sababu do nana o furu bora ka soro fauma dogoda kadima mankaunde buna bola ni muso ye kono soro sisa ke ko ne ka kono te parce que ni muso kelela u ko furu ka gurja ka boani nyogonche kele donani nyogonche juguya donani nyogonche e sera muso ma ni muso ba fe ka jugane ni demmin soro ba fo dente ube ni tie ba fe ka jugane muso ba fo akono de ne dente man kan nanu be amana e pinni e wa muso furu gurjara muso e ya furu siri ya bila ka soro ma donaye ina ama lankolonya o kiri ani ni muso furu siri la ka dema ena lankolonya na do hari ni ma sha mu be ne serama o ko fe ya bila o kuri te kelenya ni muso fuzu sirila ka dima furu siri yere haqiqala ne eni muso i madele ka do bondo la ka datu dala madele ka lankolonya yoro la ima donay ni yo bila yoro nin kele che wore be se ka furu idatala ya ayuha alladhina amanu ja'alnaka hitumul mu'minati summa talaqtumuhunna min qabla an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddati tataduna ni ye muso furu siri ima shama ni ya bila iddasite cide min tara e ka cila nye aka karasa de muso min ka furu siri nya bila o cide mbe se ka ke mo wore fana ka wokilo ka nyini idate nina men ni eye muso furu siri eni muso lankolo nya yoro dola hari ni ma shama ni ya bila idabala ni sera made iya bila idabala bon ni aya suru silamiya sariya be sisa e sera ni ma mota kalama ni idda ko be ke chogode nyagambi be do be nyagambi te do ni mogote nin kalama e sera musoma afuru sila ka dema dora fauma dogoda ka dema e kele na kele au sera nyogoma mogota kalama o ko fe kodo kerani nyogonche e ye muso imbila ube ye furu ingruja kono mimbe kono tuma bange o muso ni kono te sikata che wore fewa ni che wore ya nyini kasoro e ka kono bala ne ka kono te ta che wore fewa dambe ube nyagambe ube te nyagambe donc o de ato doni ke bawo ko hari ni muso furu siri la furu siri haqiqa a dafalin na nyuma akana se nyogoma abada fo afauka dogoda kata kadima domi ala kan kisala kan tanga
bon ni min fo doro ni la ko ñogono fon ka dersu la ko la jarabi ani istidraju difference juman bu ni ñogonce la jarabi yede ni mogo mogo anyere ka yeli na ka korosina kala halala mu'mini ñuma indo de ala ka jonñuma do mogo mogo e mu'mini ñuma ala ka jonñuma do ni ko munu ñoo soro o kera fantanye o kera banaye o kera jinya de go wereo amba fo ko ala ya la jarabi de mogo ñuma mu'mini ni ko mi ñoo soro o de to ko la jarabi mais ala sosola ni ala kutala ewa mimbo osoro o ye njanga katade o ye la jabade ni mogo min be ala soso be bado akalla halamanya ka cogo manya tisralanye ni minyo osoro ha o ye ala ka janga katani ala ka balawde ina ya jiga kana ka junubu sababu la jarabi ani mogo mi ni abe ala soso ni ala be ewa balawu la shama ni difference de munu nyogonche minyi ala nya sina bani mu'mini wota ye la jarabi minyi ala soso la min bo soro ye balawde ni ala ya jiga ka wo na ya so isidiraju fana ye munye isidiraju yede ala soso la do de abake ka ala soso me ala bake ka hera suraka suni tili abe ala soso ni ala kutaka janga kata take ka jiga ka de me ala bake ka hera de suraka o ba fo ninde ma al isidiraj ala bake ka hera la sama de ka hera suraka de puru ka mina yorola ayre hakli tala abe mina yoromi o ba fo ninde ma ko istidraj donc ni difference de bunu ñogonje abe ko mu sabade do sisa la jarabi o yede mu'mini ta la nyara sirja min boka gele ya munum boka degu munum boka bana munum boko yella jarabi ala sosola degu min sera lema ewa bana min bala ala ka janga katado ni ala ya jigaka ala sosola ala bake ka hera dama istidraju do ala ba fe kam minani de chwa ka ata mira be mina yoro mana minai ni difference de bunu ngonji wa alaykum salam balmake da ya wuri yo ba fa ya wuri juwe afabiya ni nye nyinin kali minke ko balma muso do de kanyinin kali do bo ko ya di jomma bo ko deni balma de muso mani abab balmake do ko ye afuru siri ode uyata ka do de ma ko dira mimma fana hakilina bana de bala pikiri de be kala hakilina bana bala bo musomani ko alete furuina bo musomani fana koroke mimbe ako musomani na ko ate furula ko aka fere nyini ayerela ko aka nyini kaliyen ninde balmo ne yen jaabi nka deresula ka caya kosobe nko furuko muso bogo tigini do a furula ka koro a worijiya dira fama de ube ni fate mimbe fa nola a worijiya dira ema mi ate daga silamiya sariya la e kala furushce manna ma jenai o be fiqhu kono be hadisaw kono de banka fiqhu la ewa silamiya sariya kono ani galon sariya kono ate sariya sila ka muso forese ka do furula loi minum be diya kono atala ate silamiya sariya kono awa munum be muso jakwa ku forese ku du chema chemi mandu ye ni kafiru beta silamiya la gosina ko marashe forose be silamiya de la marashe forose te silamiya la de silaman kanna gelu de ya douala silaman munun te barakenu ka dinaye mbin sagado ke mbe dictateria de kentin kala da bila marashe forose be wulu de bolomate sariyala
ciden ko li bikiru tusta ajan akwai dem musoma bugo tigini ko ni ba di cema ko iba jende nyini iba jende nyini karasa yi nyini iba fewa a uko ciden ma parce que folo bugo tigini ulube malo yow be same ona nyogona na fa ya nyininka atese ka fo dala ko mba fe a uko ciden ma bugo tigini be malo ya de ako wo ijunu ha sumatuha ako bugo tigini je nyede na ya dade karasa ibe karasa fe ya ba har na ma kuma na ya dada ya maku aba fe parce que ale be malo ya ale be same ka fo faye mbe karasa fe na ya dade doro ciden kwa sonna iba dama men ni akontala uba yem mo cima a nin karasa men fule ni be afe tinda man tafe kana dama de odi ya to furu sarati wala arkanu surutun nika ya do furu sarati wala furu sarati folo ye munye irida jawujeyini furu nyogoma fula ka jeni furu ye muso be di ce min na ce nyere ka jena a hanne ba fe aka jeni furu ye muso yin fana ka jeni furu ye furu sarati folo ye ninde furu nyogoma fula ka jeni furu ye ka so nu ma jeni furu ye ma so na yu di nyogoma silamiya sariya la furu tere silamiya sariya furu sarati ma sabatala furu te donc nin ka kolosi me ciden ko sheybu tustamar ako min muso furulen ko ni de ka koro muso furula ka kora ce ya bila ube ce fatura ka to mogobere ba fe ka furu ciden ko ni je fo ka kuma dadela parce que ale furula ka koro sa meni maluya do bora ale tala fo ale ka fo de mbe karasa fe ayindama min furula ka koro fo ka kuma de mbe karasa fe ayindama ciden ko jenye wode min furula ka koro o ka kuma ni min ye bogo tiginiye na nyinin kara na kuma na fule na malo yara na ma kuma o wasara ciden tilela bogo tigini do afa ya ta ka furu shiri abalimake dendo ma bogo tigini mbe cheyin fede me abafe kayira fawula ka fo akajja ko na ka furu shita ka de muso kade bogo tigini tara ciden fe awa akonne fayinta kindi abalimake denkema pour abe musa kan no ya yere ka chogomi nuku ka de musa wuri nyene balimake denye we wori chamambo pour kana wori chamambo ayenne ta kan ne dia balimake de mai wanta fe fana ciden ko ni ta fe wordo diri ma sisan ki ka furusa furu be bo furute sisan be furu ngurja ka boy seba be nyana ha bo tiginin ko ciden mako ayi akon fayin do yoromi mbe cheyin fe mbe furu infe me nyen nin kede kayira dem fawula ko ka jakwanu ka wajibutu ka dem musoka aka ke kiriye aka jeya dem fa beye teneka donc ola nin ka famu deni na ko ate chefe akana hakilna bana kana kyala yere na ko atafe ate daga eminye akoroke ka fo ko aka ewa chogonyini ayerela ote daga yede o yetto nyalide akana ta do kola mi mandaye na ko ate nife janko defo bala akana tonyo akana dama ewa na ya dama kasura majenai furute de ate besilamiya sariyala donc ninka famu akera fayo akera balimakeo be kanin famu me e woli ju fana suwa bi bolo e yidde muso e ko ibadi doma konte ninfe na fana tara dilo dolomina dola ube e wa fashiri do anu nana mbe karasare fendama e fana yoye dina tigite dogo nyuman tigite e fana kana di omare na mena nina amafru fente eka fembe aledeka ni mo nana dina tigu nana jogo nyuman tigu nana ebe ire ye dina tigni jogo nyuman tigi do nyini demuso ko iba dama konte ninfe dina tigi do jogo nyuman tigi do ita dama me na fana tara dilo fasir mi ma ay kana dama hari na mena na mafuru ni na junubute fala ni na a junubu ba yire de kay akunko ba yire de ka me fana kana so abara ka di fasir ma kana so abara ka ni muoma min te dina tigi
mais kana ne afale fana ma jeni mo minye e kana forcer akadi cɛ de ma min b'a fɛ a bɛ min fɛ bon minnu fulen nin ye n'u bɛ an ka kafo kɔnɔ u kolokolo ni kasara caman kɛra musow dɔ kɛra u taara k'u di cɛ ma a y'a fɔ a ka walijuw ye n t'a fɛ u y'a diyagoya ta k'a d'a ma a dɔw taara a kɔnɔ ta furakisɛ la k'a yɛrɛ faga ko parce que ale tɛ cɛ in fɛ a ye n d'a ma dɔw taara juru dɔw kan na k'u yɛrɛ faga bɛɛ kɛra jamana in kɔnɔ dɔw taara juru dɔw kan na u yɛrɛ faga n yɛrɛ ye a ɲɔgɔnna kɛra an fanfɛla la ka taa ɲɔrɔ a denni sara u ye denni ta k'a di cɛ ma cɛ ko ko ale tɛ nin fɛ dɛ u y'a diyagoya d'a ma a bɛ don ni muso ye don min ja ni muru taara furuso kɔnɔ u taara denni bila so kɔnɔ ale nana don denni kan u b'a fɔ min ma maɲɔmaga o bɛ da la a ye mun kɛ a b'a hakɛ to dɛ muso ka cɛya a ye muru turu o yɔrɔ de la muso kolonna siɲɛ kelen depuis a ye muru bɔ muso ko n'i t'i fɛ i ka nin faga a ye muru turu a ɲɛfɛla a ye muru dɔ de la k'a fara a kolonna siɲɛ kelen de dɔrɔn nin bɛ da la dɔnna dɔrɔn a y'a dalen sɔrɔ joli la a ma bɔ a la a sara a ma bɔ a la ninnu ye ko sugu jumɛn ye bon an bɛ min fɔ hadamadenw ka sira ala ɲɛ an k'a dɔn nin kelen kelen filɛ hadamaden masuliya bi ɲɛ lahara ɲininkali bi ɲɛ lahara bɛɛ ka sira ala ɲɛ ala ye masuliya min k'i ye donc silamɛya sariya ye ko fɔ cogo min an k'o k'o cogo la n y'o de fɔ an ka mara cogo ni dictateur ni fɛn min bɛ an k'o dabila koyi et puis an ka fiqi ninnu min kabako bɛ ne la dɛ jamana in ma baara kɛ ni fiqiw yɛrɛ de laada minnu b'an bolo depuis gale fo sisan n'i y'u lajɛ u n'an ka fiqiw yɛrɛ de tɛ ɲɔgɔn ta nin furu ko i kana denmuso di cɛ ma n'a t'a fɛ a bɛ risala de kɔnɔ hari denmuso bogotiginilama a jɛ ɲini o bɛ risala de kɔnɔ an ka fiqi bɛɛ tun bɛ risala kɔni kala jamana kɔnɔ mɔgɔ min ma jaabi mali kan n'i ye fiqiw kala bɛɛ ye risala kala mais baara tun b'a kan wa baara tun t'a ka tun tɛ fu a tɛ se ka fu ye fana ninnu ye balawu de ye ala kan kisala kan tanga donc a tɛ daga k'a fɔ denni ɲɛ tɛ ko cogo min ka d'a ye ko a ka yɛrɛ ta o tɛ daga u ye a ko a tɛ min fɛ a kana d'a ma a ka to a ka bonya n'a ka karama kɔnɔ a bɛ cɛ min d'a ma ni diinatigi don jogo ɲumantigi don a y'a ta ka di olu ma bon ko a bɛ daga a ka fura ta pour a kana den sɔrɔ cɛ a tɛ daga a ka fura ta n'a tɛ furu la dɔrɔn a b'a yira dɔrɔn a tɛ furu la ka bɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu fana bɛ se a ka kabila mɔgɔw la a bɛ taa olu fɛ ka kuma fɛ a ka kuma ka mɔgɔw fɛ n tɛ karisa fɛ a kana dɔn mais a kana furata in fana bɛ na ni kasara wɛrɛ de kana ale yɛrɛ ma tuguni subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk